Shalom semua jemaat yang diberkati Tuhan, Anda sedang menyaksikan BEC bersiaran ke udara bersama Anda. Bagi penonton atau seisi keluarga yang berada di rumah, Anda boleh mengakses terus laman utama Facebook dan YouTube gereja Bintulu Evangelical Church BEC seperti yang tertera di layar skrin Anda supaya Anda dapat mengikuti perkembangan live ibadah raya Ahad BEC setiap minggu jam 9 pagi. Jangan lepaskan peluang untuk subscribe dan follow untuk anda mendapatkan notifikasi agar anda tidak terlepas perkembangan yang terkini. Di mana persembahan sebagai satu penyembahan kita dan sebagai tanda rasa kesyukuran kita kepada Tuhan, mari kita mengambil bahagian dalam tangguk persembahan dan persepuluhan yang kita jalankan secara online. Beberapa cara telah kita sediakan bagi memudahkan jemaat menjalankan transaksi online ini. Yang pertama, kita bolehlah menulis cek di atas nama Borneo Evangelical Mission Bintulu. Cara yang kedua, kita boleh lakukan melalui pemindahan online dan menggunakan akaun yang tertera di layar skrin Anda. Dan cara yang ketiga, seandainya anda dapat keluar sewaktu berurusan di bank, anda boleh memasukkan wang ke akaun BEC melalui mesin CDM atau ATM. Dengan mempertimbangkan keadaan semasa yang tidak memungkinkan gereja untuk mengadakan pertemuan ibadah di bangunan gereja serta menyahut arahan daripada kerajaan pusat untuk membendung penularan wabak COVID-19, mari kita bersama-sama proaktif mengambil langkah dan tanggungjawab menjaga kesihatan dan kesejahteraan bersama. Bagi Anda yang sedang menyaksikan siaran ini bersama kami pada masa ini, jangan lupa untuk like, komen, serta kongsikan siaran ini di laman sosial media Anda supaya bersama kita nikmati dan mengalami kuasa firman Tuhan. Saya percaya pasti terjadi pemulihan, pelepasan, dan kesembuhan akan terjadi bagi keluarga, bangsa, dan negara kita yang tercinta. Adakah Anda siap untuk mengalami lawatan Tuhan pada hari ini? Mari bersama luangkan waktu ini untuk mempersiapkan hati dan pikiran kita yang mengarah dan fokuskan sepenuhnya kepada Tuhan lewat apa yang akan disampaikan sebentar nanti. Terima kasih untuk waktu dan perhatian Anda. Mari kita saksikan BEC bersiaran ke udara bersama Anda. Find a sweeter sound. Kami percaya Engkau ada di tempat ini Tuhan. Kami menyembahmu Roh Kudus. Mari bangkit berdiri bersama-sama. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudusnya untuk menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hati aku. Mari sama-sama nyanyikan Yesus. Yesus Tuhan ditinggikan, ditinggikan, dimuliakan, Muliakan naik ke surga. Dia berikan Berikan Roh Kudusnya menguatkan, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh kami rindu, Tuhan, sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Semua angkat kedua tanganmu tinggi-tinggi. Katakan, Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Jamah setiap hati kami, Tuhan. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hati dengan urapan, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, jamah setiap hati di tempat ini. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapan, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hatimu. Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Rindu selalu dekat denganmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Rindu selalu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Tinggal di hadiratmu. Oh, Roh Kudus mengalir di tempat ini, jamah setiap hati. Thank you, God. Mengalir. Kirana ya sakana na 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 na. Oh. Kami lapar dan haus. Jemaat Tuhan saja nyanyikan. Allah. Sekali lagi, berikan senyum yang terbaik buat Tuhan katakan. Allah Tinggal di hadiratmu Rindu selalu Rindu selalu dekat denganmu Tinggal di hadiratmu Semua katakanmu tinggi-tinggi katakan Dan rindu selalu dekat denganmu. Kami mau tinggal, tinggal di hadiratmu. Thank you. Amin. Berikan tepuk tangan yang meriah bagi Tuhan. Haleluya. Bapak Ibu siapkan jempolnya, amin. Haleluya. Eh. Eh. Haleluya. Sama-sama nyanyi bagi Tuhan. La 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 oh. Sha la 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 oh. Lagi Bapak Ibu. ngagai semua. Sekali baru kitai betemu baru. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, jaku Tuhan ka dibai aku kitai pagi tu diambi ku ari surat Kolosi bagi ti kedua ayat 6 enggau ayat 7. Aku macha kitai dalam versi jaku Iban. Laban kita udah nyambut Yesus Kristus nyadi ke Tuhan, diau begempung meh kita dalam Iya. Awakka urat kita nyerangkap dalam ba Iya, nirika pengidup kita beduduk ba Iya lalu nyadi lebih agi tegap dalam pengarap baka ti diajar ngagai kita lalu selalu meri puji. Nyadika batang kenang deka dibai aku peratika kitai ba pagi tu, iya nya bejaku pasal betumbuh dalam Tuhan. Betumbuh dalam Tuhan. Nyadi kena kitai ngepunka runding tua, ngemunka penemu tua pasal batang kenang tu, iya nya aku ka mai kitai enggau siti tanya. Baka ni kitai ulih betumbuh dalam Tuhan? Mayuh orang empu juluk ati, ngembuan juluk ati deka betumbuh dalam Tuhan, deka kuat dalam Tuhan, deka besai ngeremai dalam Tuhan, deka nyadi orang Kristian ti teguh, ti tegap, ti mansang, ti bisi insur dalam Tuhan. Tang, tidak sedikit orang yang gagal. Taja pan juluk ati nya betaun-taun, ngembuan juluk ati deka betumbuh. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Dalam jaku Tuhan iya ke udah dibacha kitai ke pagi tu, aku semina deka mai kitai enggau dua konsep pengidup dalam Tuhan nya ti mai kitai ulih betumbuh. Konsep ti keterubah iya nya bejaku pasal nerima Yesus Kristus nyadi ke Tuhan. Nya konsep ti keterubah. Nerima Yesus Kristus nyadi ke Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Lebuh maya tua diinjil, lebuh maya bala penginjil, bala pastor tauka orang Kristian ke bukai nginjil kitai, mai kitai masuk Kristian. Keutamaan dalam leka jaku ba tuju penginjilan awakka tua diselamat. Lebuh maya tua nerima Tuhan Jesus, lebuh maya nya pemantu leka jaku madah ba tua diselamat. Tang untuk pengidup Kristian ti nyadika Juluk ati besai Tuan. Selain ari Tuan diselamat udah nerima Tuhan Jesus, nyadi siti agi utai ke ka kitai ti patut nyadika juluk ati kitai, iya nya nyambut Yesus Kristus dalam pengidup Tuan, dalam ati Tuan, nyadika Tuhan nya. Nyadika Jesus nya nyadika Tuhan dalam pengidup dalam ati kitai. Tu pekara ti patut ditemu tua, disedari tua, awakka nya nyadika pegangan tua, nyadika utai iya ke deka dikengkunka tua, iya nya Tuhan Jesus. Nyadi Tuhan dalam pengidup tua. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Bila tua nyadi orang Kristian, leka jaku Jesus. Nyadi Tuhan dalam ati tua enda tau dilengkaka. Tua enda semina setakat belagu ngena mulut tua belagu pasal pemanah Tuhan, belagu pasal Iya Tuhan, belagu pasal kuasa Tuhan. Tang tua deka menikmati Yesus nya sebagai Tuhan dalam pengidup kitai. Tu ke beguna bendar. Maya tua nyadi orang Kristian, beguna bendar Jesus tidak hanya diterima supaya kita diselamat, tetapi selebih daripada itu juga Yesus diterima dalam ati kitai sebagai Tuhan. Awakka Iya satu-satunya yang disembah, yang dihormati. Awakka Iya aja dikenangi. Awakka Iya aja dimerintah, dimenguasai dalam pengidup kitai. Nya tuju iya, Jesus nyadi Tuhan dalam pengidup kitai. Bila Tuhan Jesus nyadi Tuhan dalam pengidup kitai, reti nya pengidup iya ke bisi dikembuan tua diatu ukai tua agi idup. Tang Kristus ti idup dalam kitai. Nya jaku Paul ngagai orang Kristian di Galatia. Ya. Paul iya bejaku, Taja aku idup ku iya, tang ukai aku agi idup, tang Kristus ti idup dalam aku. Pia ku Paul bejaku ba Galatia bagi lima ayat ti ke-20. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, Dalam pengidup Kristian kitai ke sehari tu, kitai beratika dalam pengidup iya ke dikembuan tua sehari tu, pengidup iya ke enggi Yesus Kristus. Laban Tuhan Jesus iya ti bisi di dalam kitai diatu, Iya ti merintah kitai diatu, Iya ti bekuasa dalam pengidup kitai diatu. Nya kebuah tua enda agi nitihka pengingin ati, pengingin tubuh tua agi. Sesuai enggau jaku Tuhan ba Galatia, jaku Paul ngagai orang Kristian di Galatia bagi dua ayat 20 nya, Awakka ku empu agi enda agi idup, Tang Kristus ti idup dalam aku. Iya ti nyadi Tuan, Iya ti nyadi Tuhan ti besai kuasa ti merintah dalam pengidup kitai. Nya kebuah dalam pengidup Kristian tu menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Amat-amat besai perubahan dalam pembentukan Kerajaan Allah ti udah betakhta dalam ati Tuan. Iya ti nyadi Tuhan, Iya ti nyadi Raja dalam ati Tuan, ti menguasai Tuan, ti nguingka runding Tuan, sehingga Tuan enda sebaka tua suba agi. Pengidup lama Tuan udah dirubah, dijadikan menjadi baru. Nya kebuah orang Iban ti udah nerima Tuhan Jesus nya nyadika Tuhan dalam ati iya dalam pengidup iya, tua digelar orang Iban baru ngi Kristus. Amat? Iban baru ngi Kristus. Dengan erti kata, pengidup lama tua suba udah nadai agi bererti. Udah nadai agi befungsi ba pengidup tua ke diatu udah tua ke nerima Jesus nya dalam ati tua nyadi Tuhan. Suba tua orang ke rengkal, diatu enda rengkal agi. Suba tua orang pemula, diatu tua enda mula agi. Suba tua orang penipu mungkin, diatu tua enda menipu agi. Suba tua orang ke gila ninding tang diatu enda gila ninding agi. Suba tua orang pemingking diatu tua enda mingking agi. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, semua nya nyadi dalam pengidup tua laban Tuhan Jesus udah diterima nyadi Tuhan dalam ati tua. Nya kebuah bila tua nyadi orang Kristian menyadi, tua ukai Kristian ti begek-begek, ukai Kristian kulit ari, ukai Kristian ba mulut aja. Au. Munyi ko lagu orang Kristian awal 60-an agi lagu nya digaga bala sida Pelita Ukap iya nya Awakka aku Kristian di atiku. Nya lagu diajar sida Pelita Ukap kelia, sida Pelita Lalu. Awakka orang Kristian, orang Iban, orang apa kah, bila iya nyadi orang Kristian, awakka kekristinan nya ukai di kulit ari tang dalam ati. Laban ti tua nerima Jesus dalam ati tua nyadi Tuhan. Tuhan Jesus nya hadir dalam pengidup tua membawa makna yang sangat besar. Perubahan, pembentukan nyadi dalam pengidup kitai nyadi ari orang lama diatu nyadi orang baru. Nya ti disebut Paul ba 2 Korin 5 ayat 17 nya. Laban Kristus udah dalam kitai, ku iya ba Galatia 2:22 tadi. Nyadi diatu pengidup ke bisi ba kitai ukai mih kitai agi tang Kristus ti idup dalam kitai, ti menguasai, ti bejalai ngiring kitai, ngiring ngembing runding ati kitai, mai kitai amat bisi insur dalam pertumbuhan ti sihat dalam Tuhan Jesus. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus nya bejaku pasal pekara ti keterubah, iya nya nerima Jesus nya nyadi Tuhan dalam pengidup kitai, ti mai tua ulih betumbuh dalam Tuhan. Nya konsep ti keterubah. Nyadi ba konsep ti kedua dalam pengidup Kristian ti mai tua ulih betumbuh dalam Tuhan, ti kedua iya nya munyi ti disebut ba ayat 7 ke penudi, iya bejaku munyi tu. Ba Kolosi bagi 2 ayat ti ke-7 penudi munyi tu. Awakka urat kita nyerangkap dalam ba Iya, dirika pengidup kita beduduk ba Iya, lalu nyadi lebih agi tegap dalam pengarap baka ti diajar ngagai kita. Pekara ke lumur dua, konsep pengidup Kristian ti mai tua ulih betumbuh, ti mai tua ulih teguh dalam Tuhan, iya nya bila kitai nyadi orang Kristian ti enda lari ari ajar ti bendar ari Jaku Tuhan. Enda lari ari ajar ti bendar ari Jaku Tuhan, ari Bup Kudus ti nyadika dasar penemu tua pasal Tuhan, dasar pengarap tua ba Tuhan. Au, anang lari ari pemendar ari Bup Kudus, anang lari ari pemendar ari Jaku Allah Taala ti udah diajar ngagai kitai sejak kitai nyadi orang Kristian datai ke sehari tu. Nya patut nyadika konsep pengidup Kristian kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, bila tua bekonsepka pengidup Kristian ti beduduk ari Jaku Tuhan, ti digani ari Jaku Tuhan, lalu diisi enggau Jaku Tuhan, penemu tua, penau tua, peneleba tua deka diberi kekuatan ari Jaku Tuhan. Deka diberi zat ari Jaku Tuhan. Sehingga tua nyadi orang Kristian ti sehat dalam penemu, ti sehat dalam tindakan, ti sehat dalam runding, ti sehat dalam ati. Menyadi, selaku mensia, ukai tua enda nemu jai. Tua nemu jai, runding tua nemu limpang, ati tua nemu sawang lalu ulih masuk pekara-pekara iya ke enda tentu. Tang laban jaku Tuhan nya ti nyadika dasar ti endur tua beridup udah mendarah daging dalam pengidup kitai, nya ti mai semua utai nya ulih dikawal, ulih dikawal, ulih ditabar kelancaran penyai dalam pengidup mensia disekat semua ari. Jaku Allah Taala. Nya kebuah, Paul iya bejaku dalam 2 Timotius 3 ayat 16, Kitai beguna bendar ke jaku Allah Taala, ku Paul madah. Laban jaku Allah Taala nya, iya enda semina dibacha pia aja, tang jaku Allah Taala nya, iya bemanfaat ngi pengidup pengarap kitai. Jaku Allah Taala nya, ku Paul madah, Ba ayat 316 ari 2 Timotius 3, semua Bup Kudus ku iya, endang bepun ari Allah Taala mega, lalu iya beguna bendar kena ngajar utai ti bendar. Beguna bendar kena ngajar utai ti bendar. Semua utai ke ditulis diisi dalam Bup Kudus tu utai ke bendar. Nya kebuah, dalam tua nya tadi mejalani pengidup Kristian ti betuaika Jaku Allah Taala, ti nitihka Jaku Allah Taala, endang mayuh risiko deka diterima kitai. Mayuh risiko ka diterima kitai. Au, laban tua. Niti nali jaku Allah Taala nya nyadika pejalai pengidup kitai. Nya kebuah nyadi orang Kristian nya selalu tua nya tadi nerima jaku orang madah tua lawa la, au madah tua ke kelalu iga la, au. Nyadi orang Kristian sekeda tadi dikangau orang pada la, pederi la, kena orang. Ngelesei ke tudah, meda tudah nya tadi nyu udah nama nya bisi bisi gaya ti baru dalam pengidup pengidup sida tau. Jadi ngelesei ke orang meleka jaku, oh nya pada datai, oh nya pederi datai, oh nya pastor datai, orang ngelesei ke tudah. Meda tudah nya tadi gaya ke bisi gaya baru dalam pengidup tudah tau. Nyadi nya meh keadaan nya menyadi kitai. Mau tidak mau, kitai patut selari enggau Jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Nya ti patut nyadika pegangan kitai belama dalam kitai menjalani pengidup Kristian. Niti nali ajar pemendar ti datai ari Jaku Tuhan. Nadai jalai bukai, nya ti mai tua ulih betumu, nya ti mai tua ulih teguh dalam pengarap. Apapun keadaan pengidup tu, cabaran pengidup tu, penusah masalah pengidup tu, penguji ti silih beganti ba pengidup tu, nya enda ulih mai tua techabut ari jalai pengarap kitai. Paul iya bejaku ngagai orang Kristian di Kolosi, ngasuh sida iya nerima Jesus, ngasuh sida iya betuaika Jesus, ngasuh sida iya betumbuh dalam Jesus, ngasuh sida tetap dalam Jesus, ngasuh sida beurat nyerangkap dalam Jesus. Awakka pengarap sida iya enda lari ari pemendar Jaku Allah Taala. Awakka sida enda lari ari pemendar Jaku Allah Taala ti mai sida iya limpang ari kebenaran Injil. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Semua utai apabila tu udah niti nali ajar pemendar ari Jaku Allah Taala nya, nyadi nya ti mai tua ulih teguh betumbuh dalam Tuhan. Sebaka ti disebut Paul dalam endur iya ngenyemaka pengidup pengarap tu, dikesemak iya baka kayu. Kayu nya iya ulih teguh, iya ulih betumbuh. Iya ulih galak, iya ulih mansutka buah ba maya ti patut apabila kayu nya iya segar. Apabila kayu nya iya tumbuh tumbuh ba tebing sungai, iya deka menyerap khasiat ari sungai nyin sehingga daun iya deka galak, sehingga daun iya enda mudah gugur, sehingga iya deka bebuah ba maya ti patut iya nya dalam Masmur nya, dalam Masmur bagi satu ayat satu ngagai tiga. Lalu ba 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 Kolose nya tadi. Paul iya ngenyemaka pengidup Kristian mega baka kayu patut ba urat nyerangkap. Ba urat nyerangkap dalam Jesus. Bejaku pasal urat nyerangkap dalam Jesus, Paul bejaku pasal khasiat. Khasiat yang diperolehi ari Tuhan Jesus, ari Jaku Tuhan ti meri ti bemanfaat, bemanfaat ti beguna ngi pengidup pengarap kitai, ti mai pengidup ka pengarap kitai betumbuh dalam segi pekara-pekara rohani, ti mai kitai sihat ba penemu, mai kitai sihat ba runding, mai kitai sihat ba jaku, ya. Semua nya datai ari Jaku Allah Taala. Nya kebuah disebut dalam 2 Timoti 3 ayat 16 tadi, semina Jaku Allah Taala nya tadi dipeguna untuk pengidup pengarap kitai. Ulih membentuk kitai, ulih ngajar kitai, ulih ngeripir dini enu bisi pengelemi penyai kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, Raja Daud, iya bejaku, iya deka ngengkunka jaku Allah Taala nya dalam pengidup iya. Iya madah iya deka ngengkunka jaku Allah Taala nya di pengidup iya, awakka iya nya tadi ulih mengelakka diri ari ti bedosa terhadap Tuhan. Kitai meda ba Masmur bagi 119. Ayat semilan ngagai ayat ti ke 16 nya dia Paul bejaku munyi nya. Iya deka ngengkunka jaku Allah Taala nya, ku iya madah, Janganlah biarkan aku menyimpang dari perintah-Mu. Dalam hatiku aku menyimpan janji-janji-Mu, supaya aku tidak berdosa terhadap Engkau. Jaku Allah Taala bermanfaat, beguna ngi kitai. Jaku Allah Taala nya iya beguna sejak kitai nerima Jesus, sejak kitai nyadi orang Kristian datai ke sehari tu bahkan datai ke belama lama iya. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Bejaku pasal berakar di dalam Dia, betumbuh di dalam Dia, tu hasil apabila pengidup Kristian tuai nerima Jesus nyadika Tuhan, lalu pengidup Kristian tua bekonsep niti nali ajar pemendar ari Jaku Tuhan. Tu ti mai tua ulih betumbuh dalam Tuhan, ulih beurat nyerangkap ba Tuhan, ulih tetap dalam Tuhan, enda nyimpang, enda limpang ari jalai pemendar Tuhan. Taja pen dalam keadaan pengidup tua silih beganti penguji, cabaran datai, au penusah datai, penyakit datai, pemati datai, utai nya enda ulih nyabut Tuan ari pengarap Tuan ba Tuhan Yesus Kristus. Nama kebuah? Laban Tuhan iya ke di dalam Tuan nya, Iya ti hebat, Iya ti kuat, ti nyadi kesaup, ti nyadi korat tunjang dalam pengarap kitai ba Tuhan sehingga Tuan iya tadi enda semudah. Bekeni kekuatan penguji ti datai enda ulih nyabut tua ngubut tua ari pengarap tua ba Tuhan Jesus Kristus. Nyadi tu meh konsep dua konsep ti dikunsi ku pagi tu ngagai kitai ti mai tua ulih betumbuh mai tua ulih teguh dalam Tuhan. Ari nya menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Bagi kesimpulan kena ku nyimpulka jaku Tuhan pagi tu. Awakka tua bila tua nyadi orang Kristian ke sehari tu. Enggi kita iya ke baru masuk Kristian. Enggi kita ke deka nyadi orang Kristian. Anang nyadi orang Kristian ti begek-begek. Pengidup pengarap dalam Tuhan ukai utai ke dikemain-main kitai. Ukai utai ke patut endur Tuhan nyadi orang Kristian nya tadi nyadi Kristian ti ikut-ikutan. Au, patut peribadi kitai. Ari ati kitai. Nerima Jesus nya nyadika Tuhan. Nyadi apabila Yesus nya nyadika Tuhan dalam ati kitai, baru tua ulih tegap, baru tua ulih teguh, baru tua ulih betumbuh, baru tua ulih bisi insur dalam pemansang pengarap kitai nitihka Tuhan. Bisi kesihatan dalam penemu, sehat dalam runding, Sihat dalam jaku, sihat dalam segala tindakan pengidup pengarap kitai, lalu kelimpah ari nya, pengidup Kristian tua deka mujur. Pengidup Kristian tua deka berhasil. Pengidup Kristian tua deka nyadika, ulih nyadika pelajar, ulih nyadika ajar, ulih memuliaka Allah Taala dalam pengidup kitai ti nyadika saksi Kristus secara langsung. Maupun tidak langsung orang deka meda gaya pengidup kitai setiap maya. Aram kitai besampi. Apai di serega dalam nama Jesus jaku nuan Tuhan udah diajar ngagai tusui kami pagi tu. Awakka semua nya Tuhan deka nyadi jaku ti idup dalam kami, ulun nuan badu bejaku tang awakka Roh Kudus nuan agi betelai tui ba pending runding kami. Terima kasih Tuhan, awak ka jaku Tuhan ke pagi tu bemanfaat ngi semua kami, deka idup dalam kami, ngambi endur ngambi bagi ba ati runding kami. Awak ka kami Tuhan enda nyadi orang Kristian ti ikut-ikutan, enda nyadi orang Kristian ke begek-begek aja, tang kami deka nyadi orang Kristian ti ngembuan Jesus nyadika Tuhan dalam ati kami. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngajar kami, bekereja dalam kami, ngaga kami nyadi orang Kristian ti betumbuh dalam Tuhan, nyadi ban baru ngi Kristus, bansa baru ngi Kristus, Malaysia baru ngi Kristus, Sarawak baru ngi Kristus. Terima kasih Apai, meri puji ke nama Nuan nya sampi kami. Dalam nama Tuhan Jesus aku minta semua sampi. Amin. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku. Semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga kudus selalu. Agar aku menyenangkanmu. Menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Oh, hanya ini ya Tuhan kerinduan kami. Tuhan, Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana. Untuk hormatmu cemerlang, cemerlang bagai emas murni Tuhan, Tuhan ku serahkan hatiku. Semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga kudus selalu agar aku menyenangkanmu.